بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Цул тӀаьхьа Дала мукъалахь тахана вай сират дарс ду, урок ю вай история пророка, алейхиссалату вассалам. ТӀаккха Дала мукъалахь урок дӀаяьллачул тӀаьхьа, дарс дӀадаьллачул тӀаьхьа хаттарш, жоьпаш лур ду вай куьг айбанчаьрга бала аса дагадейтархьама. ТӀаккха вай кхечара Делан Элчан дийцар дуьйцучу хенахьа, وفاة أمه آمنة, Делан Элчан, саллаллаху алейхи ва саллама, нана дӀаялара аьлла дакъана тӀекхечира вай. ТӀаккха цуьнан нана Аминат хилла, вай ма-аллара хьалха, Аминатан кӀант Мухьаммад, саллаллаху алейхи ва саллам, хилла. ТӀаккха цуьнан нана царний и лелош, Делан Элча, саллаллаху алейхи ва саллам, лелош дерг егга мила хилла, Баракат олуш ю иза, Умму Айман. إلى المدينة, шен ненан царний, Аминат царний, новкъа ваьлла хилла Делан Элча, саллаллаху алейхи ва саллам, 6 шо долчу хенахьа, оцу Умму Айман царний, тӀаккха Мединат агӀора, шен ненахой болчуьнга шен де зиярат тӀе ду-кх, шен хӀусамде зияратан каш тӀе йоьдуш хилла тӀаккха Аминат. وكان عمره صلى الله عليه وسلم, Делан Элчан 6 шо хилла цу хенахь. قاصدا زيارة قبر زوجها, шен цӀийнан де каш тӀе йоьдуш хилла иза. ТӀаккха عبد الله في المدينة, тӀаккха Ӏибадат деш хилла иза, то есть Абдулла في المدينة, Мадинатехь дӀаваьлла ву ша цуьнан цӀийнан да Абдулла. وبقيت في المدينة, Мадинатехь йисна-кх иза боху масийтта денна, тӀаккха шена валар дагадоуьйтуш, шен цӀийнан дена тӀегӀоьттина яхана хилла иза. وفي طريق العودة, юхаверзачу хенахь иза, цу Мединатера Макке юхаверзачу хенахьа, цомгуш хилла хилла Амината, Делан Элчан нана, саллаллаху алейхи ва саллам. Лазар чӀагӀделла хилла цуьнан, тӀаккха лазар чӀагӀделлачохьа بالأبواء, Абва бохучу меттехьа, فماتت, дӀаяьлла хьуна иза боху. ودفنت فيها, оцу метте, Абва бохуш йолчу меттехьа дӀа а йоьллина Делан Элчан нана, саллаллаху алейхи ва саллам. ТӀаккха Делан Элчано, саллаллаху алейхи ва саллам, Сулхьул-Хьудайбийя олуш, Хьудайбийское, тӀаккха перемирие или соглашение, договор олу-кх вай цунах, кхин а дуй хьуна, пайхамар сан йинчу хенахьа, цу заман чохьа пайхамар, саллаллаху алейхи ва саллам, зиярат дина хилла-кх, وقد زارها, зиярат дина цо шен нанна, тӀаккха шен дена каш тӀе а вахана хилла иза. Сулхьул-Хьудайбийя йолчу заман чохь. Сахьихь долуш деана долчу хьадисан чохь дуьйцуш ду иза, أن الرسول صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано, саллаллаху алейхи ва саллам, зиярат дина хилла-кх шен ненан кашшана. Бусалба йоццушехь иза шен ненан кашшана тӀе вахана хилла иза. فجلس عندها, тӀаккха цу каш юххе охьахиъна, Делан Элча, саллаллаху алейхи ва саллам, вилхина-кх, وأبكى من معه, цуьнца хилла болу асхьабаша белхаболабелла-кх. ТӀаккха Делан Элчано хьадисангахь аьлла долу иза: استأذنت ربي, АллахӀига пурба даьккхира-кх ша боху, каш тӀе вахара, шен ненан каш тӀе вахара. ТӀаккха АллахӀа, فأذن لي, шена пурба делира боху шен ненан каш тӀе ваха. واستأذنت في الاستغفار, тӀаккха لها, шен нанна гечдар дехара, АллахӀигара пурба дийхира ша боху. ТӀаккха فلم يأذن لي, АллахӀа шена пурба ца делла-кх боху хьадисангахьа, Делан Элчан, саллаллаху алейхи ва саллам, Сахьихь Муслим чохь далийна хьадис ду иза, цӀена хьадис лоруш ду иза. Оцу Сахьихь Муслим чохь долчу хьадисангахьа, нана бусалба ца хилчахьа, тӀаккха цуьнга гечдар деха мегаш ца хилар билгал ю кхузахь. Къинхетамий, гечдарий деха мегаш дац бусалба воцуш волчунна. Амма зиярат дан ваха мегаш дарий, зиярат дан ваха мегаш ду, АллахӀа пурба делла хилла. Иштта, новкъахь في طريق السفر, новкъа волчу хенахь Делан Элча, саллаллаху алейхи ва саллам, في هذا البعد بين مكة والمدينة, Макка Мадинатан юккъехь волчу хенахь, ليس في مكة ليكون بين أعمامه, Меккахь вац иза шен ден вежаршна юккъехь хилар, я Мединатехь вац иза шен ненан вежаршна юккъехь хилар. ТӀаккха هناك تموت آمنة, Амината иштта новкъахь Абва бохуш йолчу метте дӀа а йолий, цигахь дӀайолу-кх иза. ليصاب الرسول بنوع خاص من اليتم. ХӀунда? ХӀунда аьлча, тахана бусалба нахана тӀеӀитталуш долу хӀуманаш ойла ян хӀума ду иза. ТӀаккха да-нана уллехь доцуш, я гергара нах уллехь боцуш висина хилла Делан Элча, саллаллаху алейхи ва саллам, эрна ара эр ду-кх вай оцу Умму Айманца. ТӀаккха къаьстина йолуш йолу, тӀаккха бобералла эр ду-кх вай. Да дӀаваьлча бобер хилла и ненан кийрахь волчу хенахь, да дӀаваьлла хилла Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, амма цул тӀаьхьа нана 6 шо кхаьччул тӀаьхьа дӀаяьлла цуьнан. نوع آخر غير اليتم الأول, хьалхара йолуш йолу сирот, тӀаккха хьалхара бобер хилар дац иза, да дӀавалар, хӀинца нана дӀаялар ду. ТӀаккха кхин а чӀогӀа хьовзам хуьлу иза, беран да-нана ца хилча. Воккхачун хилча и хьовзам дуй хьуна, беран муха хир дац иза хьовзам. Воккхачун оьшуш хилча да-нана воккха мел хуьлу, тӀаккха беран муха оьшур дац и да-нана. هو, тӀаккха, الذي هو فقد الأب قبل الولادة, вай ма-аллара. هذا اليتم في هذه المرة يحمل وقعا شديدا على هذا الطفل. Делан Элчанна тӀекхаьчнарг жима хӀума дац, хало тӀекхаьчна хилла цунна. ТӀаккха 6 шо долчу хенахь хилла ду Делан Элчан иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бобер хилара, нана дӀаялара, кхин а чӀогӀа тӀекхаьчна Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бобер хилара. حينما يرى مصرع أمه وليس معه أحد يسليه. ТӀаккха шен нана дӀаяьлла цуьнга гинчу хенахь, тӀаккха иза, эр ду-кх вай, кадам беш, улле гӀоьттина, гергарчара цхьа а ца хилча, хала хуьлу-кх дуй хьуна, къаьсттина беран. على الأقل يأخذ بعيدا عن هذا المشهد من عماته أو خالاته. Дехоша, ненахоша цхьа а воцуш, ойла йичахь, хала хӀума ду Делан Элчан тӀеӀоттаделларг, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. فكان المصاب, Делан Элчан кхаьчнарг хӀун ду, عميقا أن يبقى أثر, асар йисина хилла-кх Делан Элчан даг чохь оцу хилла болчу хорамах, тӀаккха жима волчу хенахь, ненан кийрахь волчу хенахь цхьа бобералла дара иза. ХӀинца-м да воцуш цхьаъ ду, нана йоцуш, 6 шо кхаьччу хенахь кхин а кхеташ волуш дӀаялар нана, кхин а хала хилла-кх цунна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа хӀунда ду иза? ليصبح, хилархьама Делан Элчанах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, масал нахана. ТӀаккха Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена тӀеӀоттаделла хала дуй хьуна мур, кханайчу дийнахь, эр ду-кх вай цунах, воккха ма-хиллехь ша, тӀаккха Ӏуналла дан волавелча ша, нехан хьал ларъйийр долуш Дала иштта Делан Элчанна тӀеӀоттаделлина хилла иза. Делан Элчано хӀун боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: أنا وكافل اليتيم في الجنة. هكذا، وقال بإصبعيه السبابة والوسطى. Делан Элчано, хьадис Бухари ду дийцина, цӀена хьадис ду яра, шайий, боберий лелош верг иштта цхьаьна хир ву аьлла, тӀаккха хьажо пӀелгий, юккъера пӀелгий, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вовшах тоьхна, иштта аьлла, бобер шайий иштта хир ву, бобер лелош верг шайий иштта хир ву аьлла, кхалечу къематдийнахь, эхартахь. ТӀаккха, ويقولها ليس من الوحي فقط, вахьйингара дуьйцуш дац шуна Делан Элчано декъ, яра хьадис, цхьаволчун сектанташна моьтту хьадисаш вахьи яц. Хьадисаш вахьи ю Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иджтихӀад доцург. Къуръан муха ю вахьи, делахь Къуръанна тартилца, дешарца вай Ӏибадат до, ламазехь цуьнца. Амма хьадисашка, амма хьадисаш вай дешарца иштта деш дац вай Ӏибадат, баракаллаху фикум. Делахь азкараш, доӀанаш дуй, хьадисашкахь деана долу, цуьнца Ӏибадат до вай, как аттахьият дешар санна, как салават санна, кхидолу долу зикарш. وإنما يقول, Делан Элчано бохуш ду-кх хьуна боху, вахьйин агӀо декъ, вахьйин агӀо дац хӀара, бохуш ду-кх боху, хӀунда аьлча тажриба, тӀаккха хало хиъна-кх цунна, бобер хилар хӀун ду, нана дӀаяьлла кхин а чӀогӀа хало еана Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и хӀун ду хиъна-кх Делан Элчанна. Кхидолу хьолехь кхечеран хьал хаархьама Дала хаийтина цунна. ТӀаккха иза чекхваьлла, собаре а волуш Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ويأتي الرجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم يشكو إليه قسوة قلبه. Саг вогӀуш хилла Делан Элчанна тӀе, хӀун олуш хилла саго, Дела, ма къиза дог ду шен, ма шога дог ду шен олий саг, жаловаться деш хилла-кх ду. Делан Элчано олуш хилла-кх цуьнга: امسح رأس اليتيم, боберан коьрта куьг хьакхахь, боберан хьоле хьажахь бохург ду иза. ТӀаккха хьадис даллалц имам Ахьмада, тӀаккха иштта деха хьадогӀуш ду цу хьадисах лаьцна дуьйцуш, делахь а и хьадис Сахьихул ЖамиӀ СагӀир чохь далуш ду, и цӀена ду аьлла хьадис. ТӀаккха: ما قيمة مسح رأس اليتيم؟ ХӀун мах бу техьа оцу боберан коьртан куьг хьакхар? ТӀаккха боберан хьоле хаар, إن لها أثرا كبيرا, оцу боберан уллехь да ма ваций, оцу боберан да ма оьший уллехь. ТӀаккха оцу ден меттиг хоттуш, эр ду-кх вай, кӀеззиг хӀума деш ву-кх иза, коьрта куьг хьаькхна. على هذا اليتيم حينما يجد زملاءه, масалан, хьо шога хьо гуш валахь, хьайн даг чохь шогалла, къизалла гуш валахь, бобераш Ӏуналла дойла ахь, коьрта куьг хьокхуш леладойла ахь уьш. Цхьаволчо хӀун до, масалан, бобераш, шайн тобанах балахь, бобераш лелабо цара, шайн тобанехь бацахь, бобераш ца леладо цара, тӀаккха и галдаьлла кхетам, Дала лардойла вай цунах. ТӀаккха من الأطفال لهم آباء يحتضنونه. ТӀаккха من الأطفال لهم آباء. Цхьаболчеран бераш, дайш бу, тӀаккха цара хӀун до оцу бераш, дайша, шайн берашна Ӏуналла доккху оцу дайша дона. Мел чӀогӀа ларбо оцу дас шен доьзал боккхалийта гӀерташ, царна хӀума ца эшийта гӀерташ, оцу дас шен доьзална нанас чохь дерг до, дас арахь дерг до. Арахь дерг, чохь дерг шиъ дӀакхехьа хала ма хуьлу. Оцу дас лелош дерг дукха дерг хӀун ду? Арахь дерг ду лелош дерг. Арара чу дахьаш, арара рицкъаш дахьаш, тӀаккха дуй хьуна, цаьрга дешийта гӀерташ, уьш кхиа бан гӀерташ, уьш шелонах ларбан гӀерташ, уьш гӀочунах ларбан гӀерташ, лазарах ларбан гӀерташ, оцу дас шайн ма хуьлу дуй хьуна, иза шен доьзал ларбан гӀерташ кхиабо цо шен доьзал. И да тӀехь воцуш кхуьуш болу доьзал хала кхуьуш хуьлу, цунах бобер олу-кх вай. ТӀаккха кхо кхузахь: وهو لا يجد من يرحب به, тӀаккха ша лелош верг, يرحب бохург хӀун ду, приветствовать веш, ай, марша вогӀийла хьо олуш, тӀаккха обычно ласки эр ду-кх вай, дайша лелош йолу воспитание эр ду-кх вай, цунах кхиар, и берий, и доцуш хуьлу-кх и дай, и бераш дац. فيأتي الحديث النبي صلى الله عليه وسلم, Делан Элчан хьадис доху хӀинца, весет деш Делан Элчано бобераш царна дика хилар, церан хьаштий хьошуш хилар. А бобераш хьожа бохуш цхьаволчо бобера харца даккха буьйлу уьш, ай, разбаловать доккху цара бобер дуьйхьа. Иза боберна, тӀаккха кӀант валахь дуьйхьа, кӀант хила кхио везаш ву иза. ТӀаккха йоӀ елахь, йоӀ хила кхиэ езаш ю иза. Разбаловать езаш бац уьш. Разбаловать бохург ду вай, хьашт мел доцуш йолу хӀуманаш еш, хьашт мел доцург цаьрга дӀа а лой, и бераш, бобераш хӀаллакдо. ЦӀа церан нанош хӀаллакдо, цӀа дуй хьуна цаьрга хьовсуш болчара хӀаллакдо. О боберан хаа деза, оцу боберан хаийта деза кхуьушшехь, хьо а догӀун, изза вукхеран санна бераш хьо а догӀун. Хьуна тӀехь да ца хиларх, хьа а догӀун, иштта хьакъ хьо а вац хьуна лахара дуй хьуна. Вукхара лахара вац хьуна хьо. Изза адам догӀун, изза бер догӀун аьлла, иштта юьхькӀам болуш кхиадан дезаш ду и бобер. Ткъа постоянно дукха чӀогӀа экам эр ду-кх вай, дукха чӀогӀа Ӏалашдеш кхиадан доладелча о бобера, цунах хӀун хуьлу, тӀаккха пайда боцуш долий о бобера, хала хуьлу иза, цуьнан шен дахарехь хала хир ду оцу боберан. Дукха чӀогӀа эр ду-кх вай, хоо санна лардеш и лелийча бобера, цунах хӀун хир ду тӀаьххьара, бале долу оцу беран шена. Дукха нахана хаа, и санна долу хӀуманна тӀеӀоттабелча. وصيته ليس وحيا. Делан Элчан весет и вахьи дац шуна. И хӀун ду? فحسب كما قلت, вай ма-аллара, иза Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша чам эцна цо. Ша и хало лайна ву иза. И цхьа жимма и хало ловш ца хилча и боберан кхечарна хам бан ца долу иза. Амма кечделла долу бобер, тӀаккха цо хӀун до, кхидолу адама охьатаӀадан долу и бобер нагахь санна иштта кхиош хилча. وأدرك معناه, амма Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта ма ца хилла, цуьнан хам хиъна цуьнан, боберийн хам хиъна цуьнан. Цуьнан маьӀна кхетта иза, من تجربة عاشها. Чам эцна ву иза, опыт ю цуьнан Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ويذكر كل مسلم بيتامى المسلمين. ХӀора бусалба саго Ӏуналла дан дезаш, тидам бан безаш хӀума ду-кх бобераш. Миччанхьа далахь уьш, лаьтта букъа тӀехь хуьлийла уьш. ТӀаккха малхбале, малхбузе агӀор хуьлийла уьш, миччанхьа балахь уьш бохург ду-кх иза. الذين فقدوا آباءهم, дайш боцуш биснарш бу вай буьйцуш берш. Къаьсттина бусалба нах шайн гондахьа дуьйна дӀаболабан безаш бу. Шайн чуьра дуьйна дӀа, шайн гондахьа дуьйна дӀа, шайн юьртара дуьйна дӀа, шайн тайпана тӀера дуьйна дӀа, шайн къоман тӀера дуьйна дӀа дӀаболабан безаш бу бусалба нах. فقدوا آباءهم, дайш боцуш бисина болу нехан хьоллиг хьош дуй хьуна, церан хьоле хьош. منهم الطفل الرضيع, царах ву-кх хьуна, вакхош верг хуьлу хьуна царах, царах жима верг хуьлу хьуна, цхьа верг хуьлу хьуна, чу ваха меттиг боцуш, чу ваха тхов боцуш бобер хуьлу хьуна, цхьа верг даа хӀума доцуш, мала хӀума доцуш, как тахана Газехь санна, тахана Газехь санна, иштта дуй хьуна. وقد أقبل أعداء الإسلام, Делан мостагӀий дуьхьал бевлла, цара деш дерг гуш ду-кх вайна. ТӀаккха ليتولوا كفالتهم, Делан мостагӀаша хӀун до? Делан мостагӀаша тӀом хила болчу меттехьа, хӀа, тхо жӀараш лелош волчара оха лело ду шу бобераш олий, цара уьш леладой, юха кхана вайн бале довла уьш. Юха кхана уьш бале довла, цара хӀун олу? Бусалба нах мичахь бара, тхо леладо олу цара. Цундела бусалба нахана шайн система хила еза бусалба нехан. ДӀакхаьччахь массанхьа бобераш лелош ду. ТӀаккха уьш ша Керстанаха вайна дуьхьал баьккхина болу тӀом герзанца боцург вуьшта дуьйна идеологи, Ӏакъидат и ду-кх вай, ийман талла дан гӀерташ, гӀиллакхаш талла дан гӀерташ болх бу беш. ТӀом баьллачу меттехь массанхьа бобераш дӀа а дуьгуш, кхиа а деш, цара тӀаьххьара дуй хьуна, Александрш беш, чухоьхку цара бусалбачу нахана. ТӀаккха: «ومنهم الطفل الرضيع», вай ма аьлла. «وقد أقبل أعداء الإسلام عليهم». Цундела оцу боберашна тӀехь болх беш бу-кх Делан мостагӀий. «يتولوا كفالتهم ومن ثم تحويلهم عن دينهم». ХӀун до цара? ТӀаьххьара бобераш тӀе а лоций леладой, динах бан гӀерташ. ХӀинца, масалан, Европехь хуьлу-кх организацеш, бобераш дац уьш, шайн дайш боллушехь, бераш дӀа а дохий цаьргара, бераш дӀа а дохий, Норвегехь как Барневарн санна, масала. Бераш дӀа а дохий, шайн керстаналла тӀехь кхиадо цара и бераш. ХӀунда аьлча церан керстаналла хилчахь кхин хӀун кхиор ду цара, кхин хӀун лур ду цара царна? Цаьргахь керстаналла ду, хьоьгахь ийман ду, ислам ду. Ахь ийман, ислам, гӀиллакх, гӀуллакх кхиадочу хенахь, цара шайн боьхалла кхиайо хьуна. Цара и чу дуьллу хьуна. Цундела хаа дезаш ду хьуна. ТӀаккха: «ومن وصية الرسول صلى الله عليه وسلم», Делан Элчан весетах хӀун ду? «أن نتذكر هؤلاء بحثا», вайна хаа деза-кх вайн гондахь долуш долу бобераш. ТӀаккха: «عن تلك الدرجة», лекхара даржа дуй хаа деза-кх вайна, Делан Элчано хьадисангахь ма-аллара, صلى الله عليه وسلم: «الساعي للأرملة والمسكين، للمسكين، الساعي للأرملة والمسكين كالمجاهد في سبيل الله». Къахьоьгуш верг гӀо дан гӀерташ миска саганий, للمسكين, الساعي للأرملة, армала милаг ю аьлча, йисина йолу, то есть ийна да валавелла йисина йолу зуда ю иза. Миска сагана гӀо деш верг, тӀаккха боберийн нана хилча иза хӀун аьлла хета хьуна, йисина йолу зудчунна гӀо дичахь боху иза. ТӀаккха миска нахана гӀо деш верг, Делан Элчано хьадисангахь боху, муджахидах тера ву-кх хьуна, Делан новкъа араваьллачух. Делан новкъа араваьлла волуш муджахидах тера ву-кх иза, муджахид ву ца боху иза. ТӀаккха муджахидан шен даржаш ду. Муджахидан шен даржаш ду. Цхьаволу муджахид хуьлу араваьлла Делан новкъахь, Делан дуьхьа аьлла, бусалбанех цӀий лардан гӀерташ. Цхьаверг араваьлла хуьлу бусалбанех сий лардан гӀерташ. Цхьаверг хуьлу бусалбанех латта, бусалбанех даьхни лардан гӀерташ. ТӀаккха цхьаверг хуьлу дуй хьуна, тӀаккха мунепакъ нахана дуьхьал деш, джихад оцунах. ТӀаккха цхьаверг хуьлу дуй хьуна, шарӀ дӀахӀоттадан гӀерташ, дин дӀахӀоттадан гӀерташ. Иза лекхара степень ю цхьа шеко йоцуш. И шадерг цара джихад олу, муджахид олу. Степенеш ю цигахь, بارك الله فيكم. وطلبا لرقة القلب من قسوة نشكو منها صباحا ومساء. ТӀаккха кхин хӀун боху кхузахь жайнехь? ТӀаккха وعد, Делан Элчано ваӀда динарг хӀун ду аьлча, لكافل اليتيم, бобер лелош волчарна, тӀаккха кхаъ бу-кх цо цунна баьккхинарг, ялсамани чохь шеца хир ву аьлла. Иштта طلبا لرقة القلب, кхин хӀун дара цо деш дерг, бобер лелочу хенахь, дог кӀаддеш ву и шен. Дог къинхетаме хир долуш. Бусалба саге хила йиш ма яц даг чуьра къинхетам дӀабала. Бусалба саге даг чуьра къинхетам дӀабаьлча, Делан къинхетамах генаваьлла саг ма ву иза. ТӀаккха Ӏуьйранна, суьйранна къахьега дезаш ву-кх иза шена чохь, и шогал къизалла хир йоцуш бусалба саг. وأداء للواجب, и хӀун ду кхин? Дера ду шен ваджиб кхочушдеш бусалба нахах. ТӀаккха бусалба нах шаьш болччехь вай ма-аллара, ду-кх вай цунах Дарул Айтам ва Байтул Айтам аьлла, Ӏарб маттахь аьлча. Я дуй хьуна, дом дуй хьуна, сирот олийла ахь цунах, иштта общий дуй хьуна, бусалба нах хӀуманна кхоллалуш дац, бобераш кхиадеш чохь ду. وأداء للواجب حماية, бобераш кхиадеш, уьш лардеш, бусалба нехан бераш, أبناء المسلمين، من المنصرين, тансирия лелош болу нах буй царах. То есть, миссионераш бу шаьш бохуш, тӀаккха цара хӀун до аьлча, и бусалба нехан бераш керста доху цара. وأعداء الأمة الإسلامية, и Делан мостагӀаша, бусалба динан мостагӀаша церан шайн болх беш бу бусалба берашна тӀехь. ТӀаккха Делан Элча, صلى الله عليه وسلم, висанчул тӀаьхьа и тӀеэцнарш муьлш бу аьлча, في كفالة جده عبد المطلب, цуьнан дедас тӀелоций лелаво хьуна иза бобер дисанчу хенахь. Цул тӀаьхьа цуьнан девашас Абу ТӀалибас лелаво-кх Делан Элча. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элча вара-кх баха. Цуьнан нана дӀаяьллачул тӀаьхьа цуьнан дедас лелош вара-кх иза баха. ТӀаккха къинхетаме вара цуьнан деда цуьнан царний, кӀеда вара цуьнан царний иза. Даима шен уллехь лелавора-кх цо иза. ويدنيه ويقربه منه ويدنيه. Цуьнан уллехь а хуьлура иза, шен герга а вуьгура цо даима шен кӀентан кӀант ду. ТӀаккха ولقد كان يوضع لعبد المطلب فراش في ظل الكعبة. КаӀбан уллехь тӀаккха ӀиндагӀ хилла. Цу ӀиндагӀе гӀоттуш хилла фираш, и ду-кх вай, хӀума охьа а тосий, охьахууш хилла Ӏабдул-МутӀалибо, цигахь дуьйна садоӀуш хилла КаӀбан уллехь, цуьнан ӀиндагӀехь. ТӀаккха цига охьахууш хилла, Делан элчанца, Делан элча охьахууш хилла цига, тӀаккха цуьнан доьзал а охьахууш хилла. Делахь дуй хьуна, шен да охьахаале хьалха, гуш дуй шуна Ӏаьрбошийн гӀиллакх дуй хьуна, керста болушехьа, шен да охьахаале хьалха охьахууш ца хилла уьш. Цкъа хьалха да охьахууш хилла, цул тӀаьхьа бераш охьахууш хилла. Девежарий бу уьш Делан элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха Делан элча хьалхе сиха, хьалхе а волий, жимма вай, иза 6 шо кхаьчна дуй хьуна, бобер ду-кх, Ӏалайхиссалату вассалам. И хьалха волий цига охьахууш хилла. ТӀаккха девежарша и къахко гӀерташ, дӀаваккха гӀерташ хилла, шен бераш дӀа ма даххара, Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀаваккха гӀерташ хилла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха цо олуш хилла-кх: ويجلس بنوه حول الفراش ذلك حتى يخرج إليه. ТӀаккха Делан элча цига охьахууш хилла, ткъа Абу ТӀалиб, Ӏабдул-МутӀалиб хьавогӀуш хилла-кх хӀинца. Ӏабдул-МутӀалиб хьавогӀуш хилла оцу меттиге. لا يجلس عليه أحد من بنيه, цхьа а цуьнан берех охьахууш ца хилла, вай ма-аллара, إجلالا له. Ай, шайн да лоруш дуй хьуна хилла цара. Масийтта зудчух кӀентий хилла уьш. 10 кӀант хилла, масийтта зудчух дуй хьуна Ӏабдулла велла хилла. فكان رسول الله صلى الله عليه وسلم, тӀаккха Делан элчан деваша Абу ТӀалиб ву, Ӏабдуллайн ваша, родной ваша ву иза, цхьана нанас бина. ТӀаккха لا يجلس عليه أحد, цхьа а охьахууш ца хилла, вай ма-аллара. Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хууш хилла цу меттиге. فيجلس على هذا الفراش، فيأخذ أعمامه, девежарш дӀаваккхаш хилла, а цига ван вогӀу юхане охьахууш хилла. ТӀаккха Ӏабдул-МутӀалибас хӀун боху: إذا رأى منهم, цаьрга и гича хенахь, دعوا ابني, витийша сан кӀант, олуш хилла цо, витийша сан кӀант, олий. Дукха везаш хилла цуьнан Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. فإن له لشأنا, олуш хилла цо. Боккха болх хир болуш бу-кх кху кӀантан, олуш хилла. Боккха болх. Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бахьана долуш оцу Ӏабдул-МутӀалибан царна эрна арахь, гӀамаршкахь, цуьнан эмкал бухара хи ара муха делира? МуӀжизат. Делан элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муӀжизат ю иза. И гучувалале хьалха. И гучувалале хьалха дуй хьуна. Делан элчан шариӀат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гучудалале хьалха деза дезаш ду шуна иза. Гучудалале Делан элчан суннат, Делан элчан некъ, Делан элчан шариӀат деза дезаш ду шуна иза. Цуьнан тӀаьхьа гӀотта везаш ву шуна, цуьнан тӀаьхьа къахьега дезаш ду шуна. Амма фанаташ хила дезаш дац шуна, бехк ма биллаш. Фанаташ бохург ду. ГӀулув бохуш дерг чрезмерство ю, цхьа хӀума дезарехь. Цхьаверг, масалан, дезарехь соввала волу. Цхьаверг халатность проявлять йо волу. Тесна дуьтуш бу цхьаберш. И ший крайность чу. Оцу шин крайность чу уммат хӀаллакдо. А Делан мостагӀаша уьш использовать бо. Бусалба нахана, бусалба дин дуьхьал. ТӀаккха, ثم يجلس معه على فراشه ويمسح ظهره. ТӀаккха Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьосташ дуй хьуна, дедас муха хьосташ хилла, букъа тӀе куьг хьокхуш ву иза цуьнан. Букъа тӀе куьг хьокхуш Делан элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта хьосташ хилла цо иза, дац? ТӀаккха бер, шен берийн бер дукха дезаш хилла цуьнан. ولم تستمر هذه الرعاية, дукха ца ваьхна-кх Делан элчанна царна цуьнан деда оцу кепара дуй хьуна. ТӀаккха هلك عبد المطلب, хӀаллакьхилла боху жайнехь. ХӀунда керста волуш велла дела, цундела обычно Ӏеламнаха лелайо иза фраза дуй хьуна. ХӀаллакьхилла иза олий. Вай дош ду иза, вай нохчаша леладо, вай наха леладо иза هلك олий. ХӀаллакьхилла боху, Ӏарбо дош ду иза шадолу. Ӏабдул-МутӀалиб хӀаллакьхилла Делан элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, 8 шо долчу хенахь. بعد سنتين من كفالة لمحمد صلى الله عليه وسلم. Делан элча лелочу хенахь. ТӀаккха Делан элчан 8 шо хир ду шуна цу хенахь хилла. Абу ТӀалиба хӀинца цуьнга весет дина хилла, Ӏабдул-МутӀалибса Абу ТӀалибага варийлахь, хьажалахь цуьнга, ларвелахь, лелавелахь, Ӏалашвелахь иза олий, цуьнан дас дуй хьуна весет до-кх. ХӀунда къаьсттина ду Абу ТӀалибиг хӀунда ду, хӀунда аьлча цуьнан родной ваша ву иза. Цуьнан ден Ӏабдуллайн родной ваша ву иза, алсам хьакъ долуш ву иза и лело. ТӀаккха иштта, масалан, хӀума юхкучу хенахь, я хӀума лелочу хенахь, алсам хьакъ дерг мила ву? Хьан родной верг ву. ТӀаккха шариӀатехь иштта истинбат ю-кх Ӏеламнаха дуй хьуна. أمهما فاطمة, церан нана ФатӀимат хилла-кх, بنت عمرو بن عائذ бохучарах. ТӀаккха весет дина хилла-кх, вай ма-аллара, Ӏабдул-МутӀалибс цуьнга Ӏалашве аьлла Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ӏалашвиний цо? ВаллахӀи, вина-кх. وقد كان, ша мушрик волуш. أبو طالب فقيرا, пекъар стаг хилла ву. لا مال له من كثرة عياله, дукха бераш долуш, ахча доцуш стаг хилла иза. وكان يحب الرسول صلى الله عليه وسلم حبا شديدا. Цуьнан Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чӀогӀа дукха везаш хилла шуна. ТӀаккха вуьсуш ца хилла-кх иза цуьнан уллехь, и ларвеш, оцу кепара чӀогӀа дуй хьуна. وإذا خرج خرج معه. И араволуш, цуьнца араволуш хилла, оцу кепара Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, улле гӀоьттина, цуьнан Ӏуналла деш ларвеш. ТӀаккха хьадисангахь хӀун ду аьлча, хьадис дара-кх вай дийцина, التي قام بها أبو طالب باذلا, тӀаккха берриге шен ницкъ буй, дӀалуш дуьйхьа Делан Элча кхиош жима волчу хенахь, цул тӀаьхьа дуьйхьа жима волчу хенахь шен берриге ницкъ дӀалуш кхиъна цо иза, ونصرته كبيرا. Бисмиллах. Воккхалчу хенахь, алхьамдулиллах, воккхалчу хенахь, цул тӀаьхьа нусрат деш, толам боккхуш цуьнан. Цхьаболчарна моьтту керста нахе гӀурани толам баккха мегар дуй аьлла. Масалан, цхьаволчун шен гергара да, нана хуьлу цхьана агӀор ду. Уьш притеснять беш бу. Мегар буй толам баккха, ай гӀо даккхар. Мегар ду, хьо гӀийла волчу хенахь ду, къаьсттина. مداوما عليها أكثر من 40 سنة. ТӀаккха 40 шарахь хилла иза. 40 шарахь, дукха ду иза. 48 шо долчу хенахь, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, деда дӀаваьлла хилла, тӀаккха цул тӀаьхьа дуй хьуна, цуьнан девашас лелош хилла иза. ТӀаккха, баракаллаху фикум, 40 шо даьллачул тӀаьхьа вай ма хаъара вахьи хилла Делан Элчанна еана. Вахьи еанчу хенахь Ӏалашвеш хьавогӀуш ву цуьнан деваша Абу ТӀалиб ду. ТӀаккха في مواجهة قومه في مكة, Маккахь болуш болу цуьнан къоман нах дуьхьалбелла хилла Делан Элчанна. ТӀаккха حتى وفاته, и валлалц 10-чу шарахь, سنة العاشرة, цхьаболчара 11-чу шарахь велла аьлла, Абу ТӀалиба, иштта Хадижата дӀаяьлла аьлла, 11-чу шарахь аьлла, историкаш ду. ТӀаккха цул тӀаьхьа Исраъ вал МиӀраж а йина АллахӀа цуьнан, Исраъ вал МиӀраж бохург ду, Исраъ Маккера Иерусалиме вигна и Дала, Буракъ бохуш йолу говр яц иза, тӀехууш йолу хӀума ю иза. ТӀаккха цуьнан тӀехь юха стигала вигна АллахӀа иза, пхи ламаз фарз а деш, АллахӀ волчу вахана, ворхӀ стигала лекха хьала а вахана, Ӏарш лекха хьала а вахана, АллахӀца къамел дина АллахӀа, тӀаккха 50 ламаз тӀедиллина хилла, цул тӀаьхьа пхи ламаз дайдина хилла бусалбачу нахана, пхи ламаз дичахь, 50 ламаз дича санна ял а йолуш ду иза хӀинца. ТӀаккха иштта Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, баракаллаху фикум, ларвеш хьавеана хилла-кх цуьнан деваша. И деваша дӀавалар, цуьнан хӀусамнана Хадижат дӀаяларца Ӏамул хьузн олу цунах кхин. Сингаттаме долуш долу шо кхаьчча-кх Делан Элчанна. Сингаттамий, балий олу-кх вай цунах, и кхаьчча Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, и сингаттамехь волу дела, цуьнан ийман чӀагӀдан. Любойча иштта сингаттамехь волуш волу сагана тӀекхочуш бала тӀебеача, сингаттам тӀебеачахьа, цуьнан тӀера и дӀаайба, тезет хуьлийла иза доьлху, сагӀа оьций доьлху. Обычно дона лартӀахьа, муха ду аьлча, нийса дара шариӀатехьа, наха дахьа дезаш ду хӀума, совгӀат хуьлийла иза, и саг дуй хьуна, саг дӀаваьлла саг вуй, иза чу кхойкху наоборот дуй хьуна шариӀатехь. Иштта и сингаттам баьллачу хенахь АллахӀа поддержка йина хилла цунна Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Исраъ вал МиӀражца. Ялсамани, жоьжахати гайтина, къематде гайтина, къематде белгалонаш гайтина дуй хьуна. Иштта дуьйхьуна, тӀаккха АллахӀца къамел дина цо напрямую. ТӀаккха في المبحث الثالث, тӀаккха وفاة أبي طالب, Аби ТӀалиб дӀавалара, кхозлагӀа исследовани чохь дуьйцур ду вай боху, фикъху сира чохь. Фикъху сира ду аса хӀинца дуьйцуш дерг, чукхуссур ду шуна, иншааллахӀ, дезачунна Ӏамо ладогӀа. ТӀаккха من الفصل الثالث من هذا الكتاب, хӀокху китаба чу кхозлагӀа дакъан чохь ду шуна иза дуьйцуш. وتعليقا حول هذا الموضوع إن شاء الله, Дала мукъалахь, ер тема муьйцуш дуьйцур ду вай. ХӀинца тӀейогӀуш йолу тема хӀун хир ю вай? رعية للأغنام, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уьстагӀий даржадар, цуьнан хӀун пайда бу, пайхамарша уьстагӀий даржадар, оцунах лаьцна а кхидерг а дуьйцур ду вай, Дала мукъалахь, 31 минот яьлла хӀинца, кху тӀехь тоьар ду вай, шайн хаттарш далахь хаттарш де, баракаллаху фикум.